Bom dia pessoal, tudo dretu? N ta spera ma tudo algen sta dretu sima nu sta. Pessoal, nha irmon Claudino, Claudi, e manda-m es vídeo li ki e fla pa N reaji a el. Nton, nos nu sta ta ben reaji a es vídeo. Nu bai! Mano JP qual é? Se manda um beat di kes kuza ki bu ta gosta pa djobe kuza ta faze ku el. Ken konxe sabe mi ka mutu di bran bran, kotxi pó nen MCs é ka nha tipu di múzika, só pamodi ka é nha tipu di múzika ki N gosta. Mas N sa uza es izénplu pa mostra-u kuãu ipókrita é nos sosiedadi. Nu ten uns ditus intelektuais ki ta dispreza kotxipó i múzikas di MCs komu sendu di baixa kualidadi, kel i kel otu. Mas, nu entantu, ta atxa kes mesmus intelektuais frentu di un kuadru ki ten un risku so, ta admira komu sendu un grandi pintura, so pamodi el ben di un pintor kon nomi. Dipos bu ta fla-s, es ta fla, Nau, arti é subjetivu. Entãu, múzika é ka arti tanbe? Ô sinplismenti nos ipokrizia ta pô-nu valoriza koizas konsuanti strutura ki sta pur ditras nomis? E fla tudu kuza, tudu kuza. Izisti alguns pesoas ki ta konsidera ses kabesa kultu, intelektual, vividu, konhesedor da boa arti, disu i más akilu, ki ta menospreza alguns formas di artis, nomeadamenti múzika ki es ka ta obi, sertu? Tipu di múzika ki es ka ta kurti, e ka ta faze parti di ses playlist i es ta fla, na, kel múzika la é si, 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 si. Ma e uza un iselenti izénplu ki e ta fla ma kes mesmus algens bu ta pô-s frenti di un kuadru di un pintor famozu, bu ta pô-l frenti di un kuadru di un Picasso da vida, só un pontu ô un risku, kes algen es ta fla, Uau! Man, e konsigi pasa kel esensia di kel-li, kel. Nigga, hey! Nu obi un parti final di se audio li, pera si. Mas, nu entantu, ta atxa kes mesmus intelektuais frentu di un kuadru ki ten un risku so, ta admira komu sendu un grandi pintura, so pamodi el ben di un pintor kon nomi. Dipos bu ta fla-s, es ta fla, Nau, arti é subjetivu. Entãu. Múzika é ka arti tanbê? Arti é subjetivu, bo ki ta interpreta, bo ki ta. Nton bo sa ta mal interpreta kel arti li, bu sa ta skodje ben interpreta kel arti li. Nton, i txeu bês kel kuza la ta kontise, é izatamenti modi Claudino fla. Dipendendu di strutura ou nomis ki sta pur tras di kel arti. É sinplismenti isu. Sinplismenti isu. Man, nos dja nu odja dentu di Kabu Verdi pesoas ta kritika, ta kritika, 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 kritika tal artista, kel artista ta bira famozu, kel algen ta bai ta tra fotu ta fla si nha fidju gosta di bu múzika. Bu ka ten vergonha en primeru lugar. Nton izisti un elitismu. E ta xinti kel famozu más txeu. Izisti pesoas ku propenson a gosta dakilu ki é renomadu, dakilu ki é famozu, dakilu ki é konsideradu sosialmenti valiozu, ki, bu sa intende? Nton, Izisti kel, izisti kela i txeu bes kela ta punu ta kai na un kontradison pamodi nu ta difendi famozu o kel strutura ki sta pur tras di un arti ku unhas i dentis, ma kel mesmu difeza ta sirvi izatamenti pa kel otu ki ka e famozu o pa kel otu ki nu ka ta kurti. Arti é arti i arti di fatu é subjetivu. É papia tudu, é papia tudu li sin, é papia tudu, sen tra, sen poi. Kuzé ki N sa ta ben fla más li sin? Ah, pesoal, kuzé ki N sa ben fla más? Ma nos é ipókrita, ma nu ta difende sertus artis ki nu ta konsidera. Na verdadi, nu ka ta difende sertus artis. Nu ta difende kel ki nu ta atxa ma é arti i nu ta atxa ma kel otu é ka arti. É kel-la. Nu ta fika pa li.